bosku ya. Alat BB 525 FB pakai Padang. Bang. Oke, di sana kita lihat ada mobil truk roda 6 yang muter balik karena saat ini roda 6 belum bisa lewat di Batu Jemba bosku ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimanapun anda berada, gimana kabarnya bosku? Mudah-mudahan sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Kita kembali memantau kondisi tanjakan Batu Jemba di hari Rabu, tepatnya di tanggal 25 Desember tahun 2024. Di sini pihak kontraktor masih kerja bosku walaupun kondisi libur atau Natal. Oke bosku, sebelum melanjutkan videonya, alangkah baiknya ditekan dulu subscribe dan komen supaya tidak ketinggalan video-video terbaru dari channel Sarjana Jalanan. Beginilah kondisi tanjakan Batu Jemba di pagi hari ini bosku ya. Kita lihat jalan ini tinggal setengah lagi bosku ya. Dari eskavator sampai ke sini ada 30 meter lagi bosku ya, supaya selesai timbunannya. Kondisi cuaca di pagi hari ini cukup cerah ya, berawan. Ini di pukul 9:20. Muatannya sudah penuh bosku ya.
sudah selesai bosku ya, supaya jalan ini bisa diaspal. Kenapa saya bilang diaspal? Katanya jalan ini mau diaspal bosku ya. Motornya sudah belum bosku. Sini kita lihat masih melakukan pengoperan bosku ya. Masih bawah tebing batu jombedik. Terlihat kendaraan dari arah Padang Sidimpuan menuju arah Medan, ramai sekali bosku ya. Plat BB 525 FB Papua Padang. Hai Dek. Halo. Halo Kak. Takut kamera sih. Halo Kak. Jangan ditolong. Ramai ya. Kali full. Oke, mantap. Ikan nih Pak. Halo Pak Ustaz. Halo Pak Ustaz. Assalamualaikum Pak Ustaz. Dari milenial. Oke, tadi Bang, yuk. Mantap. Berapa banyak itu, Bang? Ada yang ngasih salak Tambah bosku ya. lagi. Hai Kak, senyumnya. Selamat sampai tujuan. Halo Dek. Dada pun. Ramai bosku ya. Halo Kak, hati-hati. Yuk. Satu Bang. Lanjut ke Medan. Ini ada plat BG Palembang. Oke, ramai sekali bosku ya. Terlihat dari sana. Oke, di sana kita lihat ada mobil truk roda 6 yang muter balik karena saat ini roda 6 belum bisa lewat di Batu Jemah bosku ya. Ini dari arah Medan bosku ya.
Halo bang, mau kemana bang? Oh ini abang ini mau arah Sekampak. Oke bang, hati-hati bang. Oke, di sini ada material bosku ya. Bang. Trik. Oke, diganti pakai tangga bosku ya.
Kondisi Jalan Batu Jomba masih lancar bosku ya. Karena kita lihat awan mendung bosku. Mudah-mudahan tidak hujan satu hari ini bosku, supaya kerja di Batu Jomba ini cepat selesai ya. Ini kita lihat ada plat D Bandung, lalu juga plat BM Pekanbaru. Mari bang. Terus ada mobil 700 mengisi banyak bosku ya. Terus sampai beras sampahnya. Oke, motornya sudah pilih bosku.
Kalau kita tadi lah, aku kena pula. Ini, kalau kita ada kita tadi. Ada apa? Yang lain lah. Berapa? Ini apa? Berapa? Allah, tak. Apa? Berapa? Ini kawan kita ya, Paulus Jurnal Video. Ini misalnya mau naik ke atas bosku ya. Kondisi tanjakan Pantai Sumba ini masih lancar bosku ya. Oke, kita lihat di sini batu-batunya dipindah ke bosku ya. Oke, kembali di sini kita lihat ada penambahan material. Sana.
Lagi. Tapi dia, kira-kira. Tapi dia mere.